Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa kembali dengan saya di channelnya Sri Kandi Alam. Kali ini saya ditemani sama Pak Agus lagi ya. Soalnya ini masih wilayah lingkungan kampung halamannya Pak Agus. Dan kali ini kita ada di kebun Citepus. Citepus. Ada di Citepus. Di Citepus itu di bawahnya Pasir Letik ya Pak ya. Di bawahnya Pasir Letik, posisinya ada di bawahnya Pasir Letik di Citepus ini. Masih masuknya di wilayah Desa Cipanas, kecamatannya Tanjung Kerta, masih Kabupaten Sumedang. Dan maaf pemirsa ya, kalau misalkan agak sedikit terdengar suara kendaraan, kita posisinya Citepus sama jalan raya itu berhadapan ya Pak ya. Dan secara kebetulan di sebelah sana tuh di samping kiri saya di sana memang agak jauh dari Citepus ini ke jalan umum tuh. Cuman posisinya jalan itu menanjak. Jadi kalau misalkan ada sedikit suara kendaraan yang terekam, itu karena bukan dekat sih sebenarnya, cuman ya posisinya itu agak nanjak, jadi mungkin agak sedikit kedengeran. Kalau dibilang dekat ya nggak dekat ya Pak, soalnya masih ke alingan apa itu, Masih ada jurang, masih ada sawah, kebun gitu. Jauh. Enggak, ini lagi di sawah sana kan lagi musimnya panen, jadi pasti kendaraan terutama motor masih sering lewat ke sawah, maksudnya gitu, lewat ke sini. Di bawah sana, di seberang sungai sana gitu. Oh iya, di sini di bawah lokasi camp kita tuh ada sungai yang lumayan agak gede ya. Maksudnya ini kalau anak sungainya Susukan Kadu. Namanya Susukan Kadu katanya pemirsa. Dan di sini pun secara kebetulan di atas sana di Pasir Letik ya Pak. Pasir Letik itu ada satu makam karomah. Kebetulan saya belum ke sana ya sahabat Sri Kandi, cuman kata Pak Agus tuh di sana di atas ada satu makam karomah. Makam siapa Pak Agus? Itu yang jaga besar atau Resi Betara Hurip? Ya, yang jaga besar katanya pemirsa ya. Mungkin kapan-kapan kita akan ke sana. Dan kebetulan lagi lokasinya ada di sawahnya orang tua Pak Agus itu. Ada di sawahnya orang tuanya Pak Agus. Ya mungkin kita lain kali ya kapan-kapan kita ke sana. Pengen tahu gitu Pak Agus, berkunjung. Harusnya di Saung, ada Saung nggak Pak? Ada. Di Saung ya enak kayaknya kalau di atas gitu. Terus konon katanya, kata cerita Pak Agus tadi, yang di rumah tuh di sini sering apa ya, dibilang angker apa gimana Pak? Bukannya angker ya, bukan angker, tapi gimana gitu, agak sangar juga gitu ya kalau udah lewat asar gitu. Di sini tuh sering banyak terdengar suara seperti orang yang ngobrol gitu, atau kelebatan seperti orang yang lewat itu. Artinya kalau artinya angker kan relatif ya. Iya. Relatif itu angkernya seperti apa gitu. Itu ini enggak ada suara-suara yang terdengar gitu. Itu aja gitu. Dan kalau ini ada suara kodok terdengar jelas itu di kali itu biasanya. Nah itu bukannya kodok sawah, itu kodok kali. Apa ya namanya kalau bangkong soya? Bukan lagi bangkong soya, namanya disebutnya di sini bangkong catang. Yang hijau ya? Yang merah, yang hitam kemerahan. Nah, kalau yang di sawah kan yang hijau ya. Itu hike. Iya. Hike itu kata orang Cina sih gitu. Hike. Nah kebetulan kita bikin kopi dulu ya Pak Gus ya.
masak air dulu. Ini Kayu bakarnya udah. sahabat Sri Kandi, saya tetap berterima kasih banyak untuk para pecinta Sri Kandi Alam. Yang terpenting adalah doanya untuk saya, khususnya untuk kita ya Pak Agus, untuk Sri Kandi Alam. Terima kasih banyak untuk para pemirsa Sri Kandi Alam yang selalu mendoakan saya, menyupport saya, memberikan dukungan-dukungan untuk saya. Itu hal yang paling berharga bagi saya. Terima kasih. Dan nanti pun kalaupun ada yang terekam oleh kamera, itu sama sekali bukan settingan bagi Sri Kandi Alam. Juga saya khususnya bukan bermaksud untuk mengusik atau tegaskan ya, berkali-kali setiap saya bikin video saya selalu bilang saya bukan untuk ada sahabat Sri Kandi di video saya yang kemarin bagus. Ada yang bertanya, maaf ya, saya belum komen balik pertanyaan Anda karena saya pikir lebih baik dijelaskan secara langsung seperti ini ya Pak Agus ya. Beliau bertanya sama saya, Mbak, mana hantunya kok nggak kelihatan? Nah, katanya gitu. Nah, sekarang saya jawab, dan hantu itu beda ya Pak Agus ya. Ini perlu saya jelaskan ya. Kembali dulu sebelum kita bahas itu pada segi bahasa ya. Setan berasal dari kata saitona. Saitona itu hal-hal yang tidak benar. Jadi setan itu tidak nampak secara kasat mata karena bukan wujud. Makhluk itu ada berupa perbuatan yang ada di diri kita. Itu ya. Yang aslinya namanya itu idajil. Itu. Adapun kata iblis itu dari ablasa, artinya keras kepala. Itu makhluknya namanya idajil. Kalau yang kita sering nampak gitu ya, itu hantu. Itu bukan lain lagi, itu bangsanya jin. Dan nggak kasat mata sih, mereka nggak punya tubuh ya, nggak punya raga seperti kita gitu kan, goib. Jadi jangan berpikir di sini nggak ada, jangan berpikir seperti itu. Kemungkinan bahkan saya pernah di beberapa episode ke belakang kan saya pernah jelaskan, tidak menutup kemungkinan di sudut rumah kita pun ada. Nah gitu kan, yang namanya jin. Cuman ada yang merasakan, ada yang tidak, ada yang bisa melihat, ada yang tidak. Kalaupun ada yang terekam kamera itu cuman kebetulan. Itu maaf saya jelaskan, kalau ada yang terekam kamera itu cuman kebetulan. Gitu ya. Iya betul Pak. Bukan berangkat dari video kemarin yang pertanyaan seperti itu ya, maaf ya sahabat Sri Kandi, saya yang namanya syaiton atau setan itu ada di diri kita. Seperti kita marah-marah, itu siapa yang bawa? Setan kan. Seperti kita benci sama seorang, itu bawaannya setan. Itu hasutannya setan. Atau seperti kita mungkin ingin menjelekan menjelekan orang. Atau menggibah, kata bahasa ininya ya. Itu adalah tuntunan setan. Terima kasih atas dukungannya. Itu satu motivasi untuk saya, satu untuk pembelajaran untuk saya. Pembuatan video kedepannya harus lebih bagus, harus lebih jelas ya Pak. Dan kembali lagi untuk sahabat Sri Kandi, saya ucapkan terima kasih banyak atas dukungan dan doanya, juga komenannya terima kasih saya ucapkan sekali lagi. Ini api mati mulu Pak dari tadi itu kali ya. Basah bekas hujan. Ini goreng uli ya. Sok dimakan goreng Pak. Uli sama kopi. Nikmat. Api nggak mendukung. Kalau bikin bakwan jantung udah ya kita. Gitu ya. Masih lewat. Ya, kalau misal Bapak ke sawah tuh nanti saya pengen ngikutin ke sawah. Gitu.
bikin nasi liwet jantungnya di sawah Pak. Makan udah Pak, ngopi udah. Aduh, lucu. Kenapa? Pilak. Kena hujan nih semalam. Kebetulan semalam ada acara maulidan. Iya. Malam kemarin, terus tadi juga ada juga di tempat saya. Kita kan udah makan, udah ngopi-ngopi, udah makan sih enggak ya Pak, cuman goreng ulen aja, goreng uli. Saya nggak tahu jam berapa sekarang. Nah, ini susah. Tuh, hampir jam 1:30. Explore apa nunggu sebentar? Bentar lagi lah ya. Lagi Jam nih. 12. Jadi saya juga nggak bisa sampai pagi nih temenin ya. Setelah kita keliling-keliling sebentar, saya mau lihat dulu adik di sana. Ini nggak bisa nemenin. Nggak sampai pagi maksudnya. Nggak sampai pagi. Gitu. Tapi mungkin nanti saya tengokin gitu ya. Insya Allah tengokin lagi. Gitu. Iya Pak. Kita nunggu setengah jam lagi ya Pak ya. Iya. Di setengah jam lagi. Jadi itu ya kalau itu lampu itu udah padam, berarti udah nggak ada orang, misalnya perlu dilihat. Boleh kita nunggu sebentar lagi ya sahabat Sri Kandi. Sambil ngobrol-ngobrol, nungguin waktu, sambil apa namanya ini, bikin api unggunnya biar anget. Kebetulan kayaknya kurang fit, badan saya tuh agak sedikit flu ya, karena hujan. Tetap tidak lupa saya mohon doanya untuk keselamatan kita ya. Amin. Mudah-mudahan tidak terjadi satu apapun, mudah-mudahan tidak apa ya namanya, kalaupun ada penampakan silakan, tapi jangan lama-lama ya. Gitu. Sekali lagi mungkin mengajak ya pada yang itu, kalau masih ada penasaran lebih baik datang gitu ya ke tempat kita, kalau ini ditunggu gitu. Iya Pak. Nah, kembali lagi kita pasrahkan sama yang Maha Kuasa itu. Apapun kita, bagaimanapun kita, insya Allah tetap dilindungi sama yang Maha Kuasa. Yakin Tuhan itu ada, selalu melindungi kita. Yuk kita explore. Bismillahirrahmanirrahim. Kita mulai explore ya Pak ya. Ya, kita ke sebelah atas. Ke sebelah atas Pak. Agak nanjak ya. Agak nanjak. Bismillahirrahmanirrahim. Duh. Jangan serapat lagi. Ini maaf ya, ini kalau misalkan videonya agak sedikit bergoyang, saya lupa bawa alatnya, jadi saya pegang pakai tangan. Biasanya saya pakai alat. Aduh. Stop. Bayangan baterainya Bapak jadi ngalingin Pak. Bawahnya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Astagfirullahaladzim. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ini ke atas. Assalamualaikum. Astagfirullahaladzim. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Allahu Akbar. Aduh.
Duh, ini apa namanya? Akar ya. banyak akar sembangan tadinya pohon kayu ini Allahu Akbar. habis Allahu Akbar. Allahu Akbar, apa itu ya? Barusan paling kodok kali ya. kodok ya. Kaget saya, Pak. Kodok di sana ke ini kagetin sama. Astagfirullah. Astagfirullahaladzim. Kita ke atas, Pak. Ya. Ngeri jalannya, euy. Saya ngeri jalannya. Akar ya, bekas tebangan ya. Tadinya mah kayu besar di sini. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Allahu Akbar. Astagfirullahaladzim. La ilaha illallah. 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 Allahu Akbar. Astagfirullah. Aduh. Allahu Akbar. Astagfirullah. Nah, sini dingin ya? Di sini. Assalamualaikum. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Aduh. Itu rumpun bambu gede banget, Pak. Astagfirullahaladzim. La ilaha illallah. Allahu Akbar. Assalamualaikum. Terus. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha Allahu Akbar. Astagfirullahaladzim. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Saya deketin deh, Pak. Allahu Akbar. Ini ngeri saya jalanannya, Pak, banyak akar, takut kesandung. Astagfirullahaladzim. Allahu Akbar ya Allah. Aduh. Banyak terus air jadi ada timbul. Astagfirullahaladzim. Assalamualaikum. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Astagfirullahaladzim. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Astagfirullahaladzim. Ini ke atas hutan. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ini terlalu tinggi. Astagfirullahaladzim. Ngeri naiknya ya, Pak. Depan aja lah, kalau mau ke atas ya di depan ada jalan. Ada jalan, Pak. Duh. Aduh ya Allah. Aduh. Pemirsa, jalannya kayak gini ya. Tuh. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Ini kemana, Pak? Di depan itu. Mana, Pak? Oh, begini ya. Bekas saung ya. Nah, itu ke sana. Begitu aja masuknya ke sini. Kalau ke sana udah ada ini. Oh, kalau ke sini susah ya jalannya, Pak. Susah. Takutnya itu kan di depan itu jurang. Oh iya, ada jurang kata Bapak tuh. Yang dari kacapi ini. Oh. Jadi kita kemana ini, Pak? Ya udah balik aja ke sini ke bekas. Oh, kalau enggak Bapak duluan, saya nggak paham jalannya, Pak. Allahu Akbar. Nih, sahabat Sri Kandi. Ini bekas saung ya. Tuh, udah runtuh, udah roboh ya. Udah lama mungkin. Tuh, aduh, nyangkut kaki saya, Allahu Akbar. Aduh. Lewat mana saya, Pak? Di sini ada jalan. Sebentar, Pak. Sebentar, Pak.
Apa itu, Pak? Astagfirullah, tapi nggak kelihatan jelas ya, Pak. Saya deketin, nggak apa-apa nih, Pak. Nggak apa-apa, deketin aja, nggak apa-apa. Oh ya Allah, ya Allah, astagfirullah. Jangan ke kamera, Pak, ke atas sana. Ya Allah tuh. Astagfirullahaladzim, la ilaha illallah. Assalamualaikum. Ya Allah, ya Allah, assalamualaikum. Ya Allah, kesini sedikit, Pak, kanan. Nah, Pak, astagfirullahaladzim, la ilaha illallah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Astagfirullahaladzim, la ilaha illallah. Allahu akbar, assalamualaikum ya Allah. Ya Allah, kemana Pak ini? Bapak duluan. Saya nggak paham jalannya. Waduh. Ginilah, kalau sama Pak Agus, saya nggak bisa bawa keinginan sendiri. Ini kalau sama Pak Agus nih, dibawanya kemana-mana dah. Aduh, ya Allah, jalannya. Astagfirullahaladzim. Maaf ya, sahabat. Saya agak sedikit gugup ngos-ngosan seperti biasa sih. Astagfirullahaladzim, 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 la ilaha illallah. Aduh, mana Pak? Aduh, tunggul. Astagfirullahaladzim, la ilaha illallah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Assalamualaikum, assalamualaikum. Yuk, ayo Pak. Kemana Pak saya? Lewat mana? Sini. Salah lagi Sri Kandi saya jalannya. Duh, Pak Agus. Saya harus jongkok nih turun. Allahu akbar. Licin lagi jalan. Apa itu Pak? Pak, apa itu? Barusan ini ya. Allahu akbar, astagfirullahaladzim. Allahu akbar, Allahu akbar, astagfirullahaladzim. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Allahu akbar. Udah Pak, maju Pak. Susah jalannya, balik lagi aja Pak. Nah, situ aja. Mana? Nah, sini dekat ya. Yuk. Pengalaman saya kalau ngikut Pak Agus, Allahu akbar, apalagi itu Pak. Suara nggak apa-apa kalau cuma suara tuh. Allahu akbar. Maaf ya kalau saya nggak tahu ini banyak banget suara-suara yang asing gitu di telinga saya. Perasaan saya ada yang ngikutin Pak. Mungkin biarin aja kalau cuma ngikutin nggak apa-apa. Nggak sampai rumah ini kau ngikutinnya. Jangan Pak, jangan sampai rumah. Ada anak kecil di rumah saya, pasti bungsu tuh, masih kecil. Allahu akbar. Ini maaf Sri Kandi, jalannya aduh. Nah, itu tenda kita ya Pak ya, di bawah ya. Masih jauh di bawah, masih di bawah. Allahu akbar. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim, la ilaha illallah. Astagfirullahaladzim, la ilaha illallah. Aduh. Nih, sahabat, ini pohon gede banget. Ini pohon pete ini. Pete? Segede gini? Boleh saya lihat ke atas ya? Kalau bisa. Gimbal saya ketinggalan Pak, jadi nggak bisa muter ke atas. Allahu akbar. Apa itu Pak? Ngilang Pak. Orang sini tuh. Nah, ya Allah, astagfirullahaladzim, astagfirullah. Aduh. Licin lagi sahabat jalannya. Astagfirullahaladzim, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Ini pohon hanjuang ya, ciri khas Sumedang ya. Pasti kalau ada batas tanah di sini itunya. Pakai hanjuang ya Pak. Kalau di sini gitu semuanya. Kalau ada batas. Ini masih jauh Pak. Dikit komplit. Saya ke depan Pak. Aduh. Gelap. Mundur ya. Aduh. Kalau ke belakang mundur iya Pak bener. Pak Agus mah. Ayo wae ah. Alhamdulillah ya sahabat Sekandi. Alhamdulillah ya Pak Agus. Explore kita malam ini selesai. Alhamdulillah tidak terjadi sesuatu apapun, gangguan apapun ya. Kalaupun ada yang terekam kamera, itu sama sekali bukan settingan ya. Saya perempuan, gimana saya bisa settingan begitu? Kalau di sini kita cuma berdua sama Pak Agus ya. Sekarang berdua, kemarin kan saya sendiri ya Pak Agus ya. Maaf sekali lagi saya tegaskan kalau yang merasa tidak puas dengan video-video saya atau merasa kurang yakin kalau memang mau ikut saya explore, ayo silakan. Sekali lagi nggak apa-apa, saya tetap ucapkan terima kasih. Dan mungkin di video kali ini juga baru datang apa ini nih ponco ya, masih dari sponsor ya sahabat Serikandi, dari Travel Outdoor. Ini dari ponco dari Kang Eda Travel Outdoor yang waktu itu saya ceritain, yang beliau ngasih jaket sama jas hujan ya, sama raincoat. Sekarang alhamdulillah ponconya udah Kang Eda terima kasih, ponconya udah saya terima. Mudah-mudahan perusahaan Kang Eda semakin lancar, semakin banyak jobnya, rizkinya juga semakin dibukakan sama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetap juga tidak terkecuali untuk semua pendukung Serikandi Alam, untuk semua sponsor Serikandi Alam. Terima kasih atas dukungannya, atas doanya, atas supportnya semuanya, untuk semuanya subscriber Serikandi Alam. Dan tetap saya pribadi Serikandi Alam juga Pak Agus mohon dukungannya berupa like, komen, dan subscribe ya. Silahkan komen, insya Allah kalau saya bisa menjawab saya jawab. Kalaupun saya tidak bisa menjawab, mungkin saya cari tahu dulu jawabannya. Maaf sekali lagi, bukan untuk menyombongkan diri, bukan untuk pamer. Serikandi Alam di sini cuman ingin menghirup udara malam, menghirup udara segar di sela siang hari aktivitas Serikandi Alam dengan kesibukan Serikandi Alam ya Pak Agus, juga Bapak. Dan tetap saya doakan untuk para sponsor Serikandi Alam, mudah-mudahan diberikan rezeki yang berlimpah, yang barokah. Untuk keluarganya ya Pak ya, untuk juga diberikan kesehatan lahir dan batinnya, diberikan kelancaran dalam segala hal urusannya. Sampai di sini perjumpaan kami berdua, khususnya saya Serikandi Alam. Akhirul kalam, wabil taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.